Dios te dice que eres amado. Dios te dice que eres valioso. Dios te dice que tienes un propósito. Dios te dice que eres fuerte. Dios te dice que puedes lograrlo. Dios te dice que nunca estás solo. Dios te dice que eres suficiente. Dios te dice que siempre estaré contigo. Dios te dice que eres una bendición. Dios te dice que eres especial. Dios te dice que tienes un don. Dios te dice que eres luz. Dios te dice que eres importante. Dios te dice que eres digno de amor. Dios te dice que eres capaz. Dios te dice que eres valiente. Dios te dice que tienes talento. Dios te dice que eres único. Dios te dice que eres hermoso por dentro y por fuera. Dios te dice que eres mi creación perfecta. Dios te dice que tienes una misión. Dios te dice que eres digno de respeto. Dios te dice que eres inteligente. Dios te dice que eres compasivo. Dios te dice que eres generoso. Dios te dice que eres resiliente. Dios te dice que eres alegre. Dios te dice que eres paz. Dios te dice que eres perdón. Dios te dice que eres fe. Dios te dice que eres amor. Dios te dice que eres esperanza. Dios te dice que eres inspiración. Dios te dice que eres un guerrero. Dios te dice que eres bondadoso. Dios te dice que eres amable. Dios te dice que eres caritativo. Dios te dice que eres humilde. Dios te dice que eres un milagro. Dios te dice que eres sabiduría. Dios te dice que eres creatividad. Dios te dice que eres luz en la oscuridad. Dios te dice que eres paciencia. Dios te dice que eres perseverancia. Dios te dice que eres comprensión. Dios te dice que eres justicia. Dios te dice que eres equilibrio. Dios te dice que eres integridad. Dios te dice que eres honestidad. Dios te dice que eres virtud. Dios te dice que eres un tesoro. Dios te dice que eres sanación. Dios te dice que eres pureza. Dios te dice que eres misericordia. Dios te dice que eres verdad. Dios te dice que eres redención. Dios te dice que eres gracia. Dios te dice que eres salvación. Dios te dice que eres vida. Dios te dice que eres protección. Dios te dice que eres fortaleza. Dios te dice que eres guía. Dios te dice que eres refugio. Dios te dice que eres consuelo. Dios te dice que eres seguridad. Dios te dice que eres esperanza. Dios te dice que eres fe inquebrantable. Dios te dice que eres inspiración divina. Dios te dice que eres una promesa cumplida. Dios te dice que eres un sueño realizado. Dios te dice que eres un ejemplo de amor. Dios te dice que eres un líder nato. Dios te dice que eres un modelo a seguir. Dios te dice que eres un pilar de fortaleza. Dios te dice que eres un faro de luz. Dios te dice que eres una fuente de alegría. Dios te dice que eres un oasis de paz. Dios te dice que eres un río de bendiciones. Dios te dice que eres un jardín de virtudes. Dios te dice que eres una estrella brillante. Dios te dice que eres un arco iris después de la tormenta. Dios te dice que eres un bálsamo para las heridas. Dios te dice que eres una melodía de esperanza. Dios te dice que eres un poema de amor. Dios te dice que eres una obra maestra. Dios te dice que eres una joya preciosa. Dios te dice que eres un puente hacia la paz. Dios te dice que eres un escudo protector. Dios te dice que eres una armadura de fe. Dios te dice que eres una fortaleza espiritual. Dios te dice que eres un refugio seguro. Dios te dice que eres un árbol de vida. Dios te dice que eres una roca firme. Dios te dice que eres una llama de amor. Dios te dice que eres un camino de verdad. Dios te dice que eres un sendero de justicia.
Dios te dice que eres una voz de sabiduría. Dios te dice que eres un abrazo cálido. Dios te dice que eres un rayo de esperanza. Dios te dice que eres una sonrisa en la tristeza. Dios te dice que eres una mano amiga. Dios te dice que eres un oído atento. Dios te dice que eres un corazón bondadoso. Dios te dice que eres una mente brillante. Dios te dice que eres un alma pura. Dios te dice que eres una esencia divina. Dios te dice que eres un espíritu libre. Dios te dice que eres un ser iluminado. Dios te dice que eres una chispa de divinidad. Dios te dice que eres una bendición en mi vida. Dios te dice que eres una joya en mi corona. Dios te dice que eres una estrella en mi cielo. Dios te dice que eres una flor en mi jardín. Dios te dice que eres una melodía en mi corazón. Dios te dice que eres una obra de arte. Dios te dice que eres una bendición para los demás. Dios te dice que eres una fuerza de la naturaleza. Dios te dice que eres una maravilla de la creación. Dios te dice que eres un regalo del cielo. Dios te dice que eres una promesa divina. Dios te dice que eres una esperanza viva. Dios te dice que eres una inspiración constante. Dios te dice que eres una luz en el camino. Dios te dice que eres un milagro en acción. Dios te dice que eres un testimonio de fe. Dios te dice que eres un ejemplo de vida. Dios te dice que eres un reflejo de amor. Dios te dice que eres una manifestación de bondad. Dios te dice que eres una expresión de misericordia. Dios te dice que eres una fuente de inspiración. Dios te dice que eres una guía espiritual. Dios te dice que eres un líder de paz. Dios te dice que eres un faro de esperanza. Dios te dice que eres un mensajero de amor. Dios te dice que eres un canal de bendiciones. Dios te dice que eres un recipiente de gracia. Dios te dice que eres un portador de luz. Dios te dice que eres un constructor de sueños. Dios te dice que eres un sanador de corazones. Dios te dice que eres un renovador de almas. Dios te dice que eres un restaurador de vidas. Dios te dice que eres un defensor de la justicia. Dios te dice que eres un campeón de la verdad. Dios te dice que eres un paladín del amor. Dios te dice que eres un guardián de la fe. Dios te dice que eres un vigilante de la esperanza. Dios te dice que eres un embajador de bondad. Dios te dice que eres un pacificador del alma. Dios te dice que eres un aliado en la lucha. Dios te dice que eres un guerrero de luz. Dios te dice que eres un vencedor en la adversidad. Dios te dice que eres un héroe en la batalla. Dios te dice que eres un salvador en tiempos difíciles. Dios te dice que eres un refugio en la tormenta. Dios te dice que eres un faro en la oscuridad. Dios te dice que eres un consuelo en el dolor. Dios te dice que eres un alivio en la angustia. Dios te dice que eres una esperanza en la desesperación. Dios te dice que eres una fuerza en la debilidad. Dios te dice que eres una paz en la turbulencia. Dios te dice que eres una calma en la tempestad. Dios te dice que eres una fortaleza en la fragilidad. Dios te dice que eres una valentía en el miedo. Dios te dice que eres una luz en la noche. Dios te dice que eres una estrella en el firmamento. Dios te dice que eres una guía en el desierto. Dios te dice que eres una brújula en el mar. Dios te dice que eres una esperanza en el caos. Dios te dice que eres una alegría en la tristeza. Dios te dice que eres una melodía en el silencio. Dios te dice que eres una voz en el desierto. Dios te dice que eres una canción en el corazón. Dios te dice que eres una oración en el espíritu. Dios te dice que eres una respuesta en la duda. Dios te dice que eres una certeza en la incertidumbre. Dios te dice que eres una promesa en la espera. Dios te dice que eres una fe en la duda. Dios te dice que eres una seguridad en la inseguridad. Dios te dice que eres una certeza en el cambio. Dios te dice que eres una constancia en la inestabilidad. Dios te dice que eres una estabilidad en la tempestad.
Dios te dice que eres una ancla en el mar agitado. Dios te dice que eres una roca en el deslizamiento. Dios te dice que eres una firmeza en la debilidad. Dios te dice que eres una constancia en la variabilidad. Dios te dice que eres una estabilidad en el desequilibrio. Dios te dice que eres una permanencia en la transitoriedad. Dios te dice que eres una verdad en la confusión. Dios te dice que eres una claridad en la neblina. Dios te dice que eres una luz en la sombra. Dios te dice que eres una seguridad en el peligro. Dios te dice que eres una confianza en la desconfianza. Dios te dice que eres una fe en la incredulidad. Dios te dice que eres una esperanza en la desesperanza. Dios te dice que eres una alegría en la aflicción. Dios te dice que eres una sonrisa en el llanto. Dios te dice que eres una paz en la guerra. Dios te dice que eres una armonía en el caos. Dios te dice que eres una unidad en la división. Dios te dice que eres una concordia en la discordia. Dios te dice que eres una reconciliación en la enemistad. Dios te dice que eres una amistad en la soledad. Dios te dice que eres una compañía en el aislamiento. Dios te dice que eres una comunión en la separación. Dios te dice que eres una unidad en la diversidad. Dios te dice que eres una inclusión en la exclusión. Dios te dice que eres una aceptación en el rechazo. Dios te dice que eres una bienvenida en el desprecio. Dios te dice que eres una hospitalidad en la hostilidad. Dios te dice que eres una bondad en la maldad. Dios te dice que eres una misericordia en la dureza. Dios te dice que eres una compasión en la indiferencia. Dios te dice que eres una ternura en la dureza. Dios te dice que eres una suavidad en la rigidez. Dios te dice que eres una comprensión en el juicio. Dios te dice que eres una empatía en la apatía. Dios te dice que eres una simpatía en la insensibilidad. Dios te dice que eres una humanidad en la inhumanidad. Dios te dice que eres una generosidad en la avaricia. Dios te dice que eres una caridad en la mezquindad. Dios te dice que eres una gratitud en la ingratitud. Dios te dice que eres una alabanza en la crítica. Dios te dice que eres una adoración en la idolatría. Dios te dice que eres una oración en la blasfemia. Dios te dice que eres una fe en la incredulidad. Dios te dice que eres una esperanza en la desesperanza. Dios te dice que eres una paz en la violencia. Dios te dice que eres una armonía en la discordia. Dios te dice que eres una unidad en la división. Dios te dice que eres una verdad en la falsedad. Dios te dice que eres una luz en la oscuridad. Dios te dice que eres una esperanza en el desaliento. Dios te dice que eres una fortaleza en la debilidad. Dios te dice que eres una alegría en la tristeza. Dios te dice que eres una paz en la agitación. Dios te dice que eres una fe en la duda. Dios te dice que eres una certeza en la incertidumbre. Dios te dice que eres una claridad en la confusión. Dios te dice que eres una dirección en el extravío. Dios te dice que eres una guía en el desvío. Dios te dice que eres una fortaleza en la fragilidad. Dios te dice que eres una valentía en el miedo. Dios te dice que eres una serenidad en el tumulto. Dios te dice que eres una confianza en la desconfianza. Dios te dice que eres una seguridad en la inseguridad. Dios te dice que eres una certeza en la duda. Dios te dice que eres una estabilidad en la inestabilidad. Dios te dice que eres una fe en la incredulidad. Dios te dice que eres una esperanza en la desesperanza. Dios te dice que eres amado. Dios te dice que eres valioso. Dios te dice que tienes un propósito. Dios te dice que eres fuerte. Dios te dice que puedes lograrlo. Dios te dice que nunca estás solo. Dios te dice que eres suficiente. Dios te dice que siempre estaré contigo. Dios te dice que eres una bendición. Dios te dice que eres especial. Dios te dice que tienes un don. Dios te dice que eres luz. Dios te dice que eres importante. Dios te dice que eres digno de amor. Dios te dice que eres capaz.
Dios te dice que eres valiente. Dios te dice que tienes talento. Dios te dice que eres único. Dios te dice que eres hermoso por dentro y por fuera. Dios te dice que eres mi creación perfecta. Dios te dice que tienes una misión. Dios te dice que eres digno de respeto. Dios te dice que eres inteligente. Dios te dice que eres compasivo. Dios te dice que eres generoso. Dios te dice que eres resiliente. Dios te dice que eres alegre. Dios te dice que eres paz. Dios te dice que eres perdón. Dios te dice que eres fe. Dios te dice que eres amor. Dios te dice que eres esperanza. Dios te dice que eres inspiración. Dios te dice que eres un guerrero. Dios te dice que eres bondadoso. Dios te dice que eres amable. Dios te dice que eres caritativo. Dios te dice que eres humilde. Dios te dice que eres un milagro. Dios te dice que eres sabiduría. Dios te dice que eres creatividad. Dios te dice que eres luz en la oscuridad. Dios te dice que eres paciencia. Dios te dice que eres perseverancia. Dios te dice que eres comprensión. Dios te dice que eres justicia. Dios te dice que eres equilibrio. Dios te dice que eres integridad. Dios te dice que eres honestidad. Dios te dice que eres virtud. Dios te dice que eres un tesoro. Dios te dice que eres sanación. Dios te dice que eres pureza. Dios te dice que eres misericordia. Dios te dice que eres verdad. Dios te dice que eres redención. Dios te dice que eres gracia. Dios te dice que eres salvación. Dios te dice que eres vida. Dios te dice que eres protección. Dios te dice que eres fortaleza. Dios te dice que eres guía. Dios te dice que eres refugio. Dios te dice que eres consuelo. Dios te dice que eres seguridad. Dios te dice que eres esperanza. Dios te dice que eres fe inquebrantable. Dios te dice que eres inspiración divina. Dios te dice que eres una promesa cumplida. Dios te dice que eres un sueño realizado. Dios te dice que eres un ejemplo de amor. Dios te dice que eres un líder nato. Dios te dice que eres un modelo a seguir. Dios te dice que eres un pilar de fortaleza. Dios te dice que eres un faro de luz. Dios te dice que eres una fuente de alegría. Dios te dice que eres un oasis de paz. Dios te dice que eres un río de bendiciones. Dios te dice que eres un jardín de virtudes. Dios te dice que eres una estrella brillante. Dios te dice que eres un arco iris después de la tormenta. Dios te dice que eres un bálsamo para las heridas. Dios te dice que eres una melodía de esperanza. Dios te dice que eres un poema de amor. Dios te dice que eres una obra maestra. Dios te dice que eres una joya preciosa. Dios te dice que eres un puente hacia la paz. Dios te dice que eres un escudo protector. Dios te dice que eres una armadura de fe. Dios te dice que eres una fortaleza espiritual. Dios te dice que eres un refugio seguro. Dios te dice que eres un árbol de vida. Dios te dice que eres una roca firme. Dios te dice que eres una llama de amor. Dios te dice que eres un camino de verdad. Dios te dice que eres un sendero de justicia. Dios te dice que eres una voz de sabiduría. Dios te dice que eres un abrazo cálido. Dios te dice que eres un rayo de esperanza. Dios te dice que eres una sonrisa en la tristeza. Dios te dice que eres una mano amiga. Dios te dice que eres un oído atento. Dios te dice que eres un corazón bondadoso. Dios te dice que eres una mente brillante. Dios te dice que eres un alma pura. Dios te dice que eres una esencia divina. Dios te dice que eres un espíritu libre. Dios te dice que eres un ser iluminado. Dios te dice que eres una chispa de divinidad. Dios te dice que eres una bendición en mi vida.
Dios te dice que eres una joya en mi corona. Dios te dice que eres una estrella en mi cielo. Dios te dice que eres una flor en mi jardín. Dios te dice que eres una melodía en mi corazón. Dios te dice que eres una obra de arte. Dios te dice que eres una bendición para los demás. Dios te dice que eres una fuerza de la naturaleza. Dios te dice que eres una maravilla de la creación. Dios te dice que eres un regalo del cielo. Dios te dice que eres una promesa divina. Dios te dice que eres una esperanza viva. Dios te dice que eres una inspiración constante. Dios te dice que eres una luz en el camino. Dios te dice que eres un milagro en acción. Dios te dice que eres un testimonio de fe. Dios te dice que eres un ejemplo de vida. Dios te dice que eres un reflejo de amor. Dios te dice que eres una manifestación de bondad. Dios te dice que eres una expresión de misericordia. Dios te dice que eres una fuente de inspiración. Dios te dice que eres una guía espiritual. Dios te dice que eres un líder de paz. Dios te dice que eres un faro de esperanza. Dios te dice que eres un mensajero de amor. Dios te dice que eres un canal de bendiciones. Dios te dice que eres un recipiente de gracia. Dios te dice que eres un portador de luz. Dios te dice que eres un constructor de sueños. Dios te dice que eres un sanador de corazones. Dios te dice que eres un renovador de almas. Dios te dice que eres un restaurador de vidas. Dios te dice que eres un defensor de la justicia. Dios te dice que eres un campeón de la verdad. Dios te dice que eres un paladín del amor. Dios te dice que eres un guardián de la fe. Dios te dice que eres un vigilante de la esperanza. Dios te dice que eres un embajador de bondad. Dios te dice que eres un pacificador del alma. Dios te dice que eres un aliado en la lucha. Dios te dice que eres un guerrero de luz. Dios te dice que eres un vencedor en la adversidad. Dios te dice que eres un héroe en la batalla. Dios te dice que eres un salvador en tiempos difíciles. Dios te dice que eres un refugio en la tormenta. Dios te dice que eres un faro en la oscuridad. Dios te dice que eres un consuelo en el dolor. Dios te dice que eres un alivio en la angustia. Dios te dice que eres una esperanza en la desesperación. Dios te dice que eres una fuerza en la debilidad. Dios te dice que eres una paz en la turbulencia. Dios te dice que eres una calma en la tempestad. Dios te dice que eres una fortaleza en la fragilidad. Dios te dice que eres una valentía en el miedo. Dios te dice que eres una luz en la noche. Dios te dice que eres una estrella en el firmamento. Dios te dice que eres una guía en el desierto. Dios te dice que eres una brújula en el mar. Dios te dice que eres una esperanza en el caos. Dios te dice que eres una alegría en la tristeza. Dios te dice que eres una melodía en el silencio. Dios te dice que eres una voz en el desierto. Dios te dice que eres una canción en el corazón. Dios te dice que eres una oración en el espíritu. Dios te dice que eres una respuesta en la duda. Dios te dice que eres una certeza en la incertidumbre. Dios te dice que eres una promesa en la espera. Dios te dice que eres una fe en la duda. Dios te dice que eres una seguridad en la inseguridad. Dios te dice que eres una certeza en el cambio. Dios te dice que eres una constancia en la inestabilidad. Dios te dice que eres una estabilidad en la tempestad. Dios te dice que eres una ancla en el mar agitado. Dios te dice que eres una roca en el deslizamiento. Dios te dice que eres una firmeza en la debilidad. Dios te dice que eres una constancia en la variabilidad. Dios te dice que eres una estabilidad en el desequilibrio. Dios te dice que eres una permanencia en la transitoriedad. Dios te dice que eres una verdad en la confusión. Dios te dice que eres una claridad en la neblina. Dios te dice que eres una luz en la sombra. Dios te dice que eres una seguridad en el peligro. Dios te dice que eres una confianza en la desconfianza. Dios te dice que eres una fe en la incredulidad.
Dios te dice que eres una esperanza en la desesperanza. Dios te dice que eres una alegría en la aflicción. Dios te dice que eres una sonrisa en el llanto. Dios te dice que eres una paz en la guerra. Dios te dice que eres una armonía en el caos. Dios te dice que eres una unidad en la división. Dios te dice que eres una concordia en la discordia. Dios te dice que eres una reconciliación en la enemistad. Dios te dice que eres una amistad en la soledad. Dios te dice que eres una compañía en el aislamiento. Dios te dice que eres una comunión en la separación. Dios te dice que eres una unidad en la diversidad. Dios te dice que eres una inclusión en la exclusión. Dios te dice que eres una aceptación en el rechazo. Dios te dice que eres una bienvenida en el desprecio. Dios te dice que eres una hospitalidad en la hostilidad. Dios te dice que eres una bondad en la maldad. Dios te dice que eres una misericordia en la dureza. Dios te dice que eres una compasión en la indiferencia. Dios te dice que eres una ternura en la dureza. Dios te dice que eres una suavidad en la rigidez. Dios te dice que eres una comprensión en el juicio. Dios te dice que eres una empatía en la apatía. Dios te dice que eres una simpatía en la insensibilidad. Dios te dice que eres una humanidad en la inhumanidad. Dios te dice que eres una generosidad en la avaricia. Dios te dice que eres una caridad en la mezquindad. Dios te dice que eres una gratitud en la ingratitud. Dios te dice que eres una alabanza en la crítica. Dios te dice que eres una adoración en la idolatría. Dios te dice que eres una oración en la blasfemia. Dios te dice que eres una fe en la incredulidad. Dios te dice que eres una esperanza en la desesperanza. Dios te dice que eres una paz en la violencia. Dios te dice que eres una armonía en la discordia. Dios te dice que eres una unidad en la división. Dios te dice que eres una verdad en la falsedad. Dios te dice que eres una luz en la oscuridad. Dios te dice que eres una esperanza en el desaliento. Dios te dice que eres una fortaleza en la debilidad. Dios te dice que eres una alegría en la tristeza. Dios te dice que eres una paz en la agitación. Dios te dice que eres una fe en la duda. Dios te dice que eres una certeza en la incertidumbre. Dios te dice que eres una claridad en la confusión. Dios te dice que eres una dirección en el extravío. Dios te dice que eres una guía en el desvío. Dios te dice que eres una fortaleza en la fragilidad. Dios te dice que eres una valentía en el miedo. Dios te dice que eres una serenidad en el tumulto. Dios te dice que eres una confianza en la desconfianza. Dios te dice que eres una seguridad en la inseguridad. Dios te dice que eres una certeza en la duda. Dios te dice que eres una estabilidad en la inestabilidad. Dios te dice que eres una fe en la incredulidad. Dios te dice que eres una esperanza en la desesperanza. Dios te dice que eres amado. Dios te dice que eres valioso. Dios te dice que tienes un propósito. Dios te dice que eres fuerte. Dios te dice que puedes lograrlo. Dios te dice que nunca estás solo. Dios te dice que eres suficiente. Dios te dice que siempre estaré contigo. Dios te dice que eres una bendición. Dios te dice que eres especial. Dios te dice que tienes un don. Dios te dice que eres luz. Dios te dice que eres importante. Dios te dice que eres digno de amor. Dios te dice que eres capaz. Dios te dice que eres valiente. Dios te dice que tienes talento. Dios te dice que eres único. Dios te dice que eres hermoso por dentro y por fuera. Dios te dice que eres mi creación perfecta. Dios te dice que tienes una misión. Dios te dice que eres digno de respeto. Dios te dice que eres inteligente. Dios te dice que eres compasivo. Dios te dice que eres generoso. Dios te dice que eres resiliente. Dios te dice que eres alegre. Dios te dice que eres paz. Dios te dice que eres perdón. Dios te dice que eres fe.
Dios te dice que eres amor. Dios te dice que eres esperanza. Dios te dice que eres inspiración. Dios te dice que eres un guerrero. Dios te dice que eres bondadoso. Dios te dice que eres amable. Dios te dice que eres caritativo. Dios te dice que eres humilde. Dios te dice que eres un milagro. Dios te dice que eres sabiduría. Dios te dice que eres creatividad. Dios te dice que eres luz en la oscuridad. Dios te dice que eres paciencia. Dios te dice que eres perseverancia. Dios te dice que eres comprensión. Dios te dice que eres justicia. Dios te dice que eres equilibrio. Dios te dice que eres integridad. Dios te dice que eres honestidad. Dios te dice que eres virtud. Dios te dice que eres un tesoro. Dios te dice que eres sanación. Dios te dice que eres pureza. Dios te dice que eres misericordia. Dios te dice que eres verdad. Dios te dice que eres redención. Dios te dice que eres gracia. Dios te dice que eres salvación. Dios te dice que eres vida. Dios te dice que eres protección. Dios te dice que eres fortaleza. Dios te dice que eres guía. Dios te dice que eres refugio. Dios te dice que eres consuelo. Dios te dice que eres seguridad. Dios te dice que eres esperanza. Dios te dice que eres fe inquebrantable. Dios te dice que eres inspiración divina. Dios te dice que eres una promesa cumplida. Dios te dice que eres un sueño realizado. Dios te dice que eres un ejemplo de amor. Dios te dice que eres un líder nato. Dios te dice que eres un modelo a seguir. Dios te dice que eres un pilar de fortaleza. Dios te dice que eres un faro de luz. Dios te dice que eres una fuente de alegría. Dios te dice que eres un oasis de paz. Dios te dice que eres un río de bendiciones. Dios te dice que eres un jardín de virtudes. Dios te dice que eres una estrella brillante. Dios te dice que eres un arco iris después de la tormenta. Dios te dice que eres un bálsamo para las heridas. Dios te dice que eres una melodía de esperanza. Dios te dice que eres un poema de amor. Dios te dice que eres una obra maestra. Dios te dice que eres una joya preciosa. Dios te dice que eres un puente hacia la paz. Dios te dice que eres un escudo protector. Dios te dice que eres una armadura de fe. Dios te dice que eres una fortaleza espiritual. Dios te dice que eres un refugio seguro. Dios te dice que eres un árbol de vida. Dios te dice que eres una roca firme. Dios te dice que eres una llama de amor. Dios te dice que eres un camino de verdad. Dios te dice que eres un sendero de justicia. Dios te dice que eres una voz de sabiduría. Dios te dice que eres un abrazo cálido. Dios te dice que eres un rayo de esperanza. Dios te dice que eres una sonrisa en la tristeza. Dios te dice que eres una mano amiga. Dios te dice que eres un oído atento. Dios te dice que eres un corazón bondadoso. Dios te dice que eres una mente brillante. Dios te dice que eres un alma pura. Dios te dice que eres una esencia divina. Dios te dice que eres un espíritu libre. Dios te dice que eres un ser iluminado. Dios te dice que eres una chispa de divinidad. Dios te dice que eres una bendición en mi vida. Dios te dice que eres una joya en mi corona. Dios te dice que eres una estrella en mi cielo. Dios te dice que eres una flor en mi jardín. Dios te dice que eres una melodía en mi corazón. Dios te dice que eres una obra de arte. Dios te dice que eres una bendición para los demás. Dios te dice que eres una fuerza de la naturaleza. Dios te dice que eres una maravilla de la creación. Dios te dice que eres un regalo del cielo. Dios te dice que eres una promesa divina. Dios te dice que eres una esperanza viva. Dios te dice que eres una inspiración constante. Dios te dice que eres una luz en el camino.
Dios te dice que eres un milagro en acción. Dios te dice que eres un testimonio de fe. Dios te dice que eres un ejemplo de vida. Dios te dice que eres un reflejo de amor. Dios te dice que eres una manifestación de bondad. Dios te dice que eres una expresión de misericordia. Dios te dice que eres una fuente de inspiración. Dios te dice que eres una guía espiritual. Dios te dice que eres un líder de paz. Dios te dice que eres un faro de esperanza. Dios te dice que eres un mensajero de amor. Dios te dice que eres un canal de bendiciones. Dios te dice que eres un recipiente de gracia. Dios te dice que eres un portador de luz. Dios te dice que eres un constructor de sueños. Dios te dice que eres un sanador de corazones. Dios te dice que eres un renovador de almas. Dios te dice que eres un restaurador de vidas. Dios te dice que eres un defensor de la justicia. Dios te dice que eres un campeón de la verdad. Dios te dice que eres un paladín del amor. Dios te dice que eres un guardián de la fe. Dios te dice que eres un vigilante de la esperanza. Dios te dice que eres un embajador de bondad. Dios te dice que eres un pacificador del alma. Dios te dice que eres un aliado en la lucha. Dios te dice que eres un guerrero de luz. Dios te dice que eres un vencedor en la adversidad. Dios te dice que eres un héroe en la batalla. Dios te dice que eres un salvador en tiempos difíciles. Dios te dice que eres un refugio en la tormenta. Dios te dice que eres un faro en la oscuridad. Dios te dice que eres un consuelo en el dolor. Dios te dice que eres un alivio en la angustia. Dios te dice que eres una esperanza en la desesperación. Dios te dice que eres una fuerza en la debilidad. Dios te dice que eres una paz en la turbulencia. Dios te dice que eres una calma en la tempestad. Dios te dice que eres una fortaleza en la fragilidad. Dios te dice que eres una valentía en el miedo. Dios te dice que eres una luz en la noche. Dios te dice que eres una estrella en el firmamento. Dios te dice que eres una guía en el desierto. Dios te dice que eres una brújula en el mar. Dios te dice que eres una esperanza en el caos. Dios te dice que eres una alegría en la tristeza. Dios te dice que eres una melodía en el silencio. Dios te dice que eres una voz en el desierto. Dios te dice que eres una canción en el corazón. Dios te dice que eres una oración en el espíritu. Dios te dice que eres una respuesta en la duda. Dios te dice que eres una certeza en la incertidumbre. Dios te dice que eres una promesa en la espera. Dios te dice que eres una fe en la duda. Dios te dice que eres una seguridad en la inseguridad. Dios te dice que eres una certeza en el cambio. Dios te dice que eres una constancia en la inestabilidad. Dios te dice que eres una estabilidad en la tempestad. Dios te dice que eres una ancla en el mar agitado. Dios te dice que eres una roca en el deslizamiento. Dios te dice que eres una firmeza en la debilidad. Dios te dice que eres una constancia en la variabilidad. Dios te dice que eres una estabilidad en el desequilibrio. Dios te dice que eres una permanencia en la transitoriedad. Dios te dice que eres una verdad en la confusión. Dios te dice que eres una claridad en la neblina. Dios te dice que eres una luz en la sombra. Dios te dice que eres una seguridad en el peligro. Dios te dice que eres una confianza en la desconfianza. Dios te dice que eres una fe en la incredulidad. Dios te dice que eres una esperanza en la desesperanza. Dios te dice que eres una alegría en la aflicción. Dios te dice que eres una sonrisa en el llanto. Dios te dice que eres una paz en la guerra. Dios te dice que eres una armonía en el caos. Dios te dice que eres una unidad en la división. Dios te dice que eres una concordia en la discordia. Dios te dice que eres una reconciliación en la enemistad. Dios te dice que eres una amistad en la soledad. Dios te dice que eres una compañía en el aislamiento. Dios te dice que eres una comunión en la separación. Dios te dice que eres una unidad en la diversidad.
Dios te dice que eres una inclusión en la exclusión. Dios te dice que eres una aceptación en el rechazo. Dios te dice que eres una bienvenida en el desprecio. Dios te dice que eres una hospitalidad en la hostilidad. Dios te dice que eres una bondad en la maldad. Dios te dice que eres una misericordia en la dureza. Dios te dice que eres una compasión en la indiferencia. Dios te dice que eres una ternura en la dureza. Dios te dice que eres una suavidad en la rigidez. Dios te dice que eres una comprensión en el juicio. Dios te dice que eres una empatía en la apatía. Dios te dice que eres una simpatía en la insensibilidad. Dios te dice que eres una humanidad en la inhumanidad. Dios te dice que eres una generosidad en la avaricia. Dios te dice que eres una caridad en la mezquindad. Dios te dice que eres una gratitud en la ingratitud. Dios te dice que eres una alabanza en la crítica. Dios te dice que eres una adoración en la idolatría. Dios te dice que eres una oración en la blasfemia. Dios te dice que eres una fe en la incredulidad. Dios te dice que eres una esperanza en la desesperanza. Dios te dice que eres una paz en la violencia. Dios te dice que eres una armonía en la discordia. Dios te dice que eres una unidad en la división. Dios te dice que eres una verdad en la falsedad. Dios te dice que eres una luz en la oscuridad. Dios te dice que eres una esperanza en el desaliento. Dios te dice que eres una fortaleza en la debilidad. Dios te dice que eres una alegría en la tristeza. Dios te dice que eres una paz en la agitación. Dios te dice que eres una fe en la duda. Dios te dice que eres una certeza en la incertidumbre. Dios te dice que eres una claridad en la confusión. Dios te dice que eres una dirección en el extravío. Dios te dice que eres una guía en el desvío. Dios te dice que eres una fortaleza en la fragilidad. Dios te dice que eres una valentía en el miedo. Dios te dice que eres una serenidad en el tumulto. Dios te dice que eres una confianza en la desconfianza. Dios te dice que eres una seguridad en la inseguridad. Dios te dice que eres una certeza en la duda. Dios te dice que eres una estabilidad en la inestabilidad. Dios te dice que eres una fe en la incredulidad. Dios te dice que eres una esperanza en la desesperanza. Dios te dice que eres amado. Dios te dice que eres valioso. Dios te dice que tienes un propósito. Dios te dice que eres fuerte. Dios te dice que puedes lograrlo. Dios te dice que nunca estás solo. Dios te dice que eres suficiente. Dios te dice que siempre estaré contigo. Dios te dice que eres una bendición. Dios te dice que eres especial. Dios te dice que tienes un don. Dios te dice que eres luz. Dios te dice que eres importante. Dios te dice que eres digno de amor. Dios te dice que eres capaz. Dios te dice que eres valiente. Dios te dice que tienes talento. Dios te dice que eres único. Dios te dice que eres hermoso por dentro y por fuera. Dios te dice que eres mi creación perfecta. Dios te dice que tienes una misión. Dios te dice que eres digno de respeto. Dios te dice que eres inteligente. Dios te dice que eres compasivo. Dios te dice que eres generoso. Dios te dice que eres resiliente. Dios te dice que eres alegre. Dios te dice que eres paz. Dios te dice que eres perdón. Dios te dice que eres fe. Dios te dice que eres amor. Dios te dice que eres esperanza. Dios te dice que eres inspiración. Dios te dice que eres un guerrero. Dios te dice que eres bondadoso. Dios te dice que eres amable. Dios te dice que eres caritativo. Dios te dice que eres humilde. Dios te dice que eres un milagro. Dios te dice que eres sabiduría. Dios te dice que eres creatividad. Dios te dice que eres luz en la oscuridad. Dios te dice que eres paciencia. Dios te dice que eres perseverancia. Dios te dice que eres comprensión.
Dios te dice que eres justicia. Dios te dice que eres equilibrio. Dios te dice que eres integridad. Dios te dice que eres honestidad. Dios te dice que eres virtud. Dios te dice que eres un tesoro. Dios te dice que eres sanación. Dios te dice que eres pureza. Dios te dice que eres misericordia. Dios te dice que eres verdad. Dios te dice que eres redención. Dios te dice que eres gracia. Dios te dice que eres salvación. Dios te dice que eres vida. Dios te dice que eres protección. Dios te dice que eres fortaleza. Dios te dice que eres guía. Dios te dice que eres refugio. Dios te dice que eres consuelo. Dios te dice que eres seguridad. Dios te dice que eres esperanza. Dios te dice que eres fe inquebrantable. Dios te dice que eres inspiración divina. Dios te dice que eres una promesa cumplida. Dios te dice que eres un sueño realizado. Dios te dice que eres un ejemplo de amor. Dios te dice que eres un líder nato. Dios te dice que eres un modelo a seguir. Dios te dice que eres un pilar de fortaleza. Dios te dice que eres un faro de luz. Dios te dice que eres una fuente de alegría. Dios te dice que eres un oasis de paz. Dios te dice que eres un río de bendiciones. Dios te dice que eres un jardín de virtudes. Dios te dice que eres una estrella brillante. Dios te dice que eres un arco iris después de la tormenta. Dios te dice que eres un bálsamo para las heridas. Dios te dice que eres una melodía de esperanza. Dios te dice que eres un poema de amor. Dios te dice que eres una obra maestra. Dios te dice que eres una joya preciosa. Dios te dice que eres un puente hacia la paz. Dios te dice que eres un escudo protector. Dios te dice que eres una armadura de fe. Dios te dice que eres una fortaleza espiritual. Dios te dice que eres un refugio seguro. Dios te dice que eres un árbol de vida. Dios te dice que eres una roca firme. Dios te dice que eres una llama de amor. Dios te dice que eres un camino de verdad. Dios te dice que eres un sendero de justicia. Dios te dice que eres una voz de sabiduría. Dios te dice que eres un abrazo cálido. Dios te dice que eres un rayo de esperanza. Dios te dice que eres una sonrisa en la tristeza. Dios te dice que eres una mano amiga. Dios te dice que eres un oído atento. Dios te dice que eres un corazón bondadoso. Dios te dice que eres una mente brillante. Dios te dice que eres un alma pura. Dios te dice que eres una esencia divina. Dios te dice que eres un espíritu libre. Dios te dice que eres un ser iluminado. Dios te dice que eres una chispa de divinidad. Dios te dice que eres una bendición en mi vida. Dios te dice que eres una joya en mi corona. Dios te dice que eres una estrella en mi cielo. Dios te dice que eres una flor en mi jardín. Dios te dice que eres una melodía en mi corazón. Dios te dice que eres una obra de arte. Dios te dice que eres una bendición para los demás. Dios te dice que eres una fuerza de la naturaleza. Dios te dice que eres una maravilla de la creación. Dios te dice que eres un regalo del cielo. Dios te dice que eres una promesa divina. Dios te dice que eres una esperanza viva. Dios te dice que eres una inspiración constante. Dios te dice que eres una luz en el camino. Dios te dice que eres un milagro en acción. Dios te dice que eres un testimonio de fe. Dios te dice que eres un ejemplo de vida. Dios te dice que eres un reflejo de amor. Dios te dice que eres una manifestación de bondad. Dios te dice que eres una expresión de misericordia. Dios te dice que eres una fuente de inspiración. Dios te dice que eres una guía espiritual. Dios te dice que eres un líder de paz. Dios te dice que eres un faro de esperanza. Dios te dice que eres un mensajero de amor. Dios te dice que eres un canal de bendiciones.
Dios te dice que eres un recipiente de gracia. Dios te dice que eres un portador de luz. Dios te dice que eres un constructor de sueños. Dios te dice que eres un sanador de corazones. Dios te dice que eres un renovador de almas. Dios te dice que eres un restaurador de vidas. Dios te dice que eres un defensor de la justicia. Dios te dice que eres un campeón de la verdad. Dios te dice que eres un paladín del amor. Dios te dice que eres un guardián de la fe. Dios te dice que eres un vigilante de la esperanza. Dios te dice que eres un embajador de bondad. Dios te dice que eres un pacificador del alma. Dios te dice que eres un aliado en la lucha. Dios te dice que eres un guerrero de luz. Dios te dice que eres un vencedor en la adversidad. Dios te dice que eres un héroe en la batalla. Dios te dice que eres un salvador en tiempos difíciles. Dios te dice que eres un refugio en la tormenta. Dios te dice que eres un faro en la oscuridad. Dios te dice que eres un consuelo en el dolor. Dios te dice que eres un alivio en la angustia. Dios te dice que eres una esperanza en la desesperación. Dios te dice que eres una fuerza en la debilidad. Dios te dice que eres una paz en la turbulencia. Dios te dice que eres una calma en la tempestad. Dios te dice que eres una fortaleza en la fragilidad. Dios te dice que eres una valentía en el miedo. Dios te dice que eres una luz en la noche. Dios te dice que eres una estrella en el firmamento. Dios te dice que eres una guía en el desierto. Dios te dice que eres una brújula en el mar. Dios te dice que eres una esperanza en el caos. Dios te dice que eres una alegría en la tristeza. Dios te dice que eres una melodía en el silencio. Dios te dice que eres una voz en el desierto. Dios te dice que eres una canción en el corazón. Dios te dice que eres una oración en el espíritu. Dios te dice que eres una respuesta en la duda. Dios te dice que eres una certeza en la incertidumbre. Dios te dice que eres una promesa en la espera. Dios te dice que eres una fe en la duda. Dios te dice que eres una seguridad en la inseguridad. Dios te dice que eres una certeza en el cambio. Dios te dice que eres una constancia en la inestabilidad. Dios te dice que eres una estabilidad en la tempestad. Dios te dice que eres una ancla en el mar agitado. Dios te dice que eres una roca en el deslizamiento. Dios te dice que eres una firmeza en la debilidad. Dios te dice que eres una constancia en la variabilidad. Dios te dice que eres una estabilidad en el desequilibrio. Dios te dice que eres una permanencia en la transitoriedad. Dios te dice que eres una verdad en la confusión. Dios te dice que eres una claridad en la neblina. Dios te dice que eres una luz en la sombra. Dios te dice que eres una seguridad en el peligro. Dios te dice que eres una confianza en la desconfianza. Dios te dice que eres una fe en la incredulidad. Dios te dice que eres una esperanza en la desesperanza. Dios te dice que eres una alegría en la aflicción. Dios te dice que eres una sonrisa en el llanto. Dios te dice que eres una paz en la guerra. Dios te dice que eres una armonía en el caos. Dios te dice que eres una unidad en la división. Dios te dice que eres una concordia en la discordia. Dios te dice que eres una reconciliación en la enemistad. Dios te dice que eres una amistad en la soledad. Dios te dice que eres una compañía en el aislamiento. Dios te dice que eres una comunión en la separación. Dios te dice que eres una unidad en la diversidad. Dios te dice que eres una inclusión en la exclusión. Dios te dice que eres una aceptación en el rechazo. Dios te dice que eres una bienvenida en el desprecio. Dios te dice que eres una hospitalidad en la hostilidad. Dios te dice que eres una bondad en la maldad. Dios te dice que eres una misericordia en la dureza. Dios te dice que eres una compasión en la indiferencia. Dios te dice que eres una ternura en la dureza. Dios te dice que eres una suavidad en la rigidez. Dios te dice que eres una comprensión en el juicio. Dios te dice que eres una empatía en la apatía.
Dios te dice que eres una simpatía en la insensibilidad. Dios te dice que eres una humanidad en la inhumanidad. Dios te dice que eres una generosidad en la avaricia. Dios te dice que eres una caridad en la mezquindad. Dios te dice que eres una gratitud en la ingratitud. Dios te dice que eres una alabanza en la crítica. Dios te dice que eres una adoración en la idolatría. Dios te dice que eres una oración en la blasfemia. Dios te dice que eres una fe en la incredulidad. Dios te dice que eres una esperanza en la desesperanza. Dios te dice que eres una paz en la violencia. Dios te dice que eres una armonía en la discordia. Dios te dice que eres una unidad en la división. Dios te dice que eres una verdad en la falsedad. Dios te dice que eres una luz en la oscuridad. Dios te dice que eres una esperanza en el desaliento. Dios te dice que eres una fortaleza en la debilidad. Dios te dice que eres una alegría en la tristeza. Dios te dice que eres una paz en la agitación. Dios te dice que eres una fe en la duda. Dios te dice que eres una certeza en la incertidumbre. Dios te dice que eres una claridad en la confusión. Dios te dice que eres una dirección en el extravío. Dios te dice que eres una guía en el desvío. Dios te dice que eres una fortaleza en la fragilidad. Dios te dice que eres una valentía en el miedo. Dios te dice que eres una serenidad en el tumulto. Dios te dice que eres una confianza en la desconfianza. Dios te dice que eres una seguridad en la inseguridad. Dios te dice que eres una certeza en la duda. Dios te dice que eres una estabilidad en la inestabilidad. Dios te dice que eres una fe en la incredulidad. Dios te dice que eres una esperanza en la desesperanza. Dios te dice que eres amado. Dios te dice que eres valioso. Dios te dice que tienes un propósito. Dios te dice que eres fuerte. Dios te dice que puedes lograrlo. Dios te dice que nunca estás solo. Dios te dice que eres suficiente. Dios te dice que siempre estaré contigo. Dios te dice que eres una bendición. Dios te dice que eres especial. Dios te dice que tienes un don. Dios te dice que eres luz. Dios te dice que eres importante. Dios te dice que eres digno de amor. Dios te dice que eres capaz. Dios te dice que eres valiente. Dios te dice que tienes talento. Dios te dice que eres único. Dios te dice que eres hermoso por dentro y por fuera. Dios te dice que eres mi creación perfecta. Dios te dice que tienes una misión. Dios te dice que eres digno de respeto. Dios te dice que eres inteligente. Dios te dice que eres compasivo. Dios te dice que eres generoso. Dios te dice que eres resiliente. Dios te dice que eres alegre. Dios te dice que eres paz. Dios te dice que eres perdón. Dios te dice que eres fe. Dios te dice que eres amor. Dios te dice que eres esperanza. Dios te dice que eres inspiración. Dios te dice que eres un guerrero. Dios te dice que eres bondadoso. Dios te dice que eres amable. Dios te dice que eres caritativo. Dios te dice que eres humilde. Dios te dice que eres un milagro. Dios te dice que eres sabiduría. Dios te dice que eres creatividad. Dios te dice que eres luz en la oscuridad. Dios te dice que eres paciencia. Dios te dice que eres perseverancia. Dios te dice que eres comprensión. Dios te dice que eres justicia. Dios te dice que eres equilibrio. Dios te dice que eres integridad. Dios te dice que eres honestidad. Dios te dice que eres virtud. Dios te dice que eres un tesoro. Dios te dice que eres sanación. Dios te dice que eres pureza. Dios te dice que eres misericordia. Dios te dice que eres verdad. Dios te dice que eres redención. Dios te dice que eres gracia. Dios te dice que eres salvación. Dios te dice que eres vida.
Dios te dice que eres protección. Dios te dice que eres fortaleza. Dios te dice que eres guía. Dios te dice que eres refugio. Dios te dice que eres consuelo. Dios te dice que eres seguridad. Dios te dice que eres esperanza. Dios te dice que eres fe inquebrantable. Dios te dice que eres inspiración divina. Dios te dice que eres una promesa cumplida. Dios te dice que eres un sueño realizado. Dios te dice que eres un ejemplo de amor. Dios te dice que eres un líder nato. Dios te dice que eres un modelo a seguir. Dios te dice que eres un pilar de fortaleza. Dios te dice que eres un faro de luz. Dios te dice que eres una fuente de alegría. Dios te dice que eres un oasis de paz. Dios te dice que eres un río de bendiciones. Dios te dice que eres un jardín de virtudes. Dios te dice que eres una estrella brillante. Dios te dice que eres un arco iris después de la tormenta. Dios te dice que eres un bálsamo para las heridas. Dios te dice que eres una melodía de esperanza. Dios te dice que eres un poema de amor. Dios te dice que eres una obra maestra. Dios te dice que eres una joya preciosa. Dios te dice que eres un puente hacia la paz. Dios te dice que eres un escudo protector. Dios te dice que eres una armadura de fe. Dios te dice que eres una fortaleza espiritual. Dios te dice que eres un refugio seguro. Dios te dice que eres un árbol de vida. Dios te dice que eres una roca firme. Dios te dice que eres una llama de amor. Dios te dice que eres un camino de verdad. Dios te dice que eres un sendero de justicia. Dios te dice que eres una voz de sabiduría. Dios te dice que eres un abrazo cálido. Dios te dice que eres un rayo de esperanza. Dios te dice que eres una sonrisa en la tristeza. Dios te dice que eres una mano amiga. Dios te dice que eres un oído atento. Dios te dice que eres un corazón bondadoso. Dios te dice que eres una mente brillante. Dios te dice que eres un alma pura. Dios te dice que eres una esencia divina. Dios te dice que eres un espíritu libre. Dios te dice que eres un ser iluminado. Dios te dice que eres una chispa de divinidad. Dios te dice que eres una bendición en mi vida. Dios te dice que eres una joya en mi corona. Dios te dice que eres una estrella en mi cielo. Dios te dice que eres una flor en mi jardín. Dios te dice que eres una melodía en mi corazón. Dios te dice que eres una obra de arte. Dios te dice que eres una bendición para los demás. Dios te dice que eres una fuerza de la naturaleza. Dios te dice que eres una maravilla de la creación. Dios te dice que eres un regalo del cielo. Dios te dice que eres una promesa divina. Dios te dice que eres una esperanza viva. Dios te dice que eres una inspiración constante. Dios te dice que eres una luz en el camino. Dios te dice que eres un milagro en acción. Dios te dice que eres un testimonio de fe. Dios te dice que eres un ejemplo de vida. Dios te dice que eres un reflejo de amor. Dios te dice que eres una manifestación de bondad. Dios te dice que eres una expresión de misericordia. Dios te dice que eres una fuente de inspiración. Dios te dice que eres una guía espiritual. Dios te dice que eres un líder de paz. Dios te dice que eres un faro de esperanza. Dios te dice que eres un mensajero de amor. Dios te dice que eres un canal de bendiciones. Dios te dice que eres un recipiente de gracia. Dios te dice que eres un portador de luz. Dios te dice que eres un constructor de sueños. Dios te dice que eres un sanador de corazones. Dios te dice que eres un renovador de almas. Dios te dice que eres un restaurador de vidas. Dios te dice que eres un defensor de la justicia. Dios te dice que eres un campeón de la verdad. Dios te dice que eres un paladín del amor. Dios te dice que eres un guardián de la fe. Dios te dice que eres un vigilante de la esperanza. Dios te dice que eres un embajador de bondad.
Dios te dice que eres un pacificador del alma. Dios te dice que eres un aliado en la lucha. Dios te dice que eres un guerrero de luz. Dios te dice que eres un vencedor en la adversidad. Dios te dice que eres un héroe en la batalla. Dios te dice que eres un salvador en tiempos difíciles. Dios te dice que eres un refugio en la tormenta. Dios te dice que eres un faro en la oscuridad. Dios te dice que eres un consuelo en el dolor. Dios te dice que eres un alivio en la angustia. Dios te dice que eres una esperanza en la desesperación. Dios te dice que eres una fuerza en la debilidad. Dios te dice que eres una paz en la turbulencia. Dios te dice que eres una calma en la tempestad. Dios te dice que eres una fortaleza en la fragilidad. Dios te dice que eres una valentía en el miedo. Dios te dice que eres una luz en la noche. Dios te dice que eres una estrella en el firmamento. Dios te dice que eres una guía en el desierto. Dios te dice que eres una brújula en el mar. Dios te dice que eres una esperanza en el caos. Dios te dice que eres una alegría en la tristeza. Dios te dice que eres una melodía en el silencio. Dios te dice que eres una voz en el desierto. Dios te dice que eres una canción en el corazón. Dios te dice que eres una oración en el espíritu. Dios te dice que eres una respuesta en la duda. Dios te dice que eres una certeza en la incertidumbre. Dios te dice que eres una promesa en la espera. Dios te dice que eres una fe en la duda. Dios te dice que eres una seguridad en la inseguridad. Dios te dice que eres una certeza en el cambio. Dios te dice que eres una constancia en la inestabilidad. Dios te dice que eres una estabilidad en la tempestad. Dios te dice que eres una ancla en el mar agitado. Dios te dice que eres una roca en el deslizamiento. Dios te dice que eres una firmeza en la debilidad. Dios te dice que eres una constancia en la variabilidad. Dios te dice que eres una estabilidad en el desequilibrio. Dios te dice que eres una permanencia en la transitoriedad. Dios te dice que eres una verdad en la confusión. Dios te dice que eres una claridad en la neblina. Dios te dice que eres una luz en la sombra. Dios te dice que eres una seguridad en el peligro. Dios te dice que eres una confianza en la desconfianza. Dios te dice que eres una fe en la incredulidad. Dios te dice que eres una esperanza en la desesperanza. Dios te dice que eres una alegría en la aflicción. Dios te dice que eres una sonrisa en el llanto. Dios te dice que eres una paz en la guerra. Dios te dice que eres una armonía en el caos. Dios te dice que eres una unidad en la división. Dios te dice que eres una concordia en la discordia. Dios te dice que eres una reconciliación en la enemistad. Dios te dice que eres una amistad en la soledad. Dios te dice que eres una compañía en el aislamiento. Dios te dice que eres una comunión en la separación. Dios te dice que eres una unidad en la diversidad. Dios te dice que eres una inclusión en la exclusión. Dios te dice que eres una aceptación en el rechazo. Dios te dice que eres una bienvenida en el desprecio. Dios te dice que eres una hospitalidad en la hostilidad. Dios te dice que eres una bondad en la maldad. Dios te dice que eres una misericordia en la dureza. Dios te dice que eres una compasión en la indiferencia. Dios te dice que eres una ternura en la dureza. Dios te dice que eres una suavidad en la rigidez. Dios te dice que eres una comprensión en el juicio. Dios te dice que eres una empatía en la apatía. Dios te dice que eres una simpatía en la insensibilidad. Dios te dice que eres una humanidad en la inhumanidad. Dios te dice que eres una generosidad en la avaricia. Dios te dice que eres una caridad en la mezquindad. Dios te dice que eres una gratitud en la ingratitud. Dios te dice que eres una alabanza en la crítica. Dios te dice que eres una adoración en la idolatría. Dios te dice que eres una oración en la blasfemia. Dios te dice que eres una fe en la incredulidad. Dios te dice que eres una esperanza en la desesperanza. Dios te dice que eres una paz en la violencia. Dios te dice que eres una armonía en la discordia.
Dios te dice que eres una unidad en la división. Dios te dice que eres una verdad en la falsedad. Dios te dice que eres una luz en la oscuridad. Dios te dice que eres una esperanza en el desaliento. Dios te dice que eres una fortaleza en la debilidad. Dios te dice que eres una alegría en la tristeza. Dios te dice que eres una paz en la agitación. Dios te dice que eres una fe en la duda. Dios te dice que eres una certeza en la incertidumbre. Dios te dice que eres una claridad en la confusión. Dios te dice que eres una dirección en el extravío. Dios te dice que eres una guía en el desvío. Dios te dice que eres una fortaleza en la fragilidad. Dios te dice que eres una valentía en el miedo. Dios te dice que eres una serenidad en el tumulto. Dios te dice que eres una confianza en la desconfianza. Dios te dice que eres una seguridad en la inseguridad. Dios te dice que eres una certeza en la duda. Dios te dice que eres una estabilidad en la inestabilidad. Dios te dice que eres una fe en la incredulidad. Dios te dice que eres una esperanza en la desesperanza.